Tini sarigo pasta sare pasta somoyo sin thani khobor phayo kaisa gari Bolero pickup gari bini number angkai TR01 AX 1543 number cough syrup tubuh yang telamura dik-dik ini simi Agartala dik-dik thangnai baya belpangti thangnai ini sin thani khobor tongo ga khobor manai no hang tini sini traffic inspector Samit Devarma sarno bini suba susanka bo phaikya bini staff phaikya tai ani office thanani officer tai staff miliboi sungoro belphang nakao sung embuso asuka bini pore sarapsani pore sung o gari no je sungno khobor tongmani o gari phai sokpaikya sopaima pore sung atkewi naikya o gari bisingo total aro 30 ta box tongo o box bisingo Eskuf tongo gonongma pore total sung mangkha 4400 pieces Eskuf mangkha sung gari bisingo Khoroksano Romkha Sanjit Devarma ni je salokno sung Romkha market value to 35-36 lakh rokungnai gari telamura dik tigi ni simi Agartala diki thangnai hini sin thani khobor tongnai